Te iwi hei tēnei rā tapu nei ka tuki te kapa toa whakaihuwaka o te ao i roto i te poi tarawhiti, arā, ngā rarauhe hiriwa ki ngā taimana o Ahitereiria i te tākaro tuatahi o te whakataetae Constellation Cup. Kei Ōtautahi te kapa, rātou ko tō rātou kaiako a Noeline Taurua e whakariterite ana, ā, kei reira anō ngā kanohi tautōhito pērā i tō Laura Langman rāua ko tō Maria Folau. hei whakapakari i te kapa. Heoi, kei reira hoki ngā rangatahi o te wā, pērā i te ringa tītere nei i a Maia Wilson, he kaitākaro pitamata nui kua tamō i te kapa mō ētahi tau. Nō reira e hoa, tūmamao, pēhea ō whakaaro ki te poitarawhiti? Ko au e kī ana, ka hoki mai ngā taimano Ahitereiria ki te haukerekere i a tātou mō te hingatanga o rātou i a tātou i te whakataetae ipu o te ao. Pēhea ō whakaaro? He rawe te whakaingoatanga o Maia Wilson, tērā uri o Te Akitai, A Te Wai-o-Hua, tō tāua kōhine. Ihumātao tonu. Ā, ko Ihumātao anō hoki, nō reira e mihi atu ana ki a rātou, kua whai kanohi hou. Ā, ka aroha ki tō tāua kapa. Ā, ko ēnei kēmu e rua nei, ā, te manawa kioretanga pea o, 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 o te kaiako, ā, i tana rerenga atu ki tāwāhi. Nō reira, ā, koia pea te, te tino, ā, te, te, te take e wikitōria ai, e toa ai pea i tō tāua kapa te Ipu Constellation, ā, kei reira e mitimiti tonu ana i ngā hakihaki o te whakataetae Ipu o te Ao, ko Ahitereiria, ka hoki mai rātou, ā, ka, he niho tō, tō tērā kapa i roto i tēnei tonomana. He utu kei te haere, hoa, he utu kei te haere, me tūpato te kapa rarau he hirua. Me toku, me toku whakapae i eke rātou ki te kōtihi, I te whakataetae ipu o te ao, ana kua heke ki raro, engari me pēhea a Noeline e whakatenatena anō ai i a rātou kia piki anō rātou ki taua kōtihi i pikia rā e rātou i te waenganui o te tau nei. Engari, mai te poitarawhiti ki te poitūkohu.